営業開始だ。美しき町横浜で産声を上げてうん十年、目まぐるしく変化する時代の中、私たちが決して変えなかったもの、それはこだわり抜いたせんべいの味とお客様を大切に思う気持ちです。あなたの笑顔を作る企業でありたい。笑顔が一番、私たちは一番ホールディングスです。Ma salve, bentornati, buonasera carissimi, buonasera Let's, carissimo, come sta? Bentornato, buonasera amore, buona litigata con le poste, sono qui ad aspettarti quando avrai finito. E nulla signori, ci eravamo fermati qui con Aedes Omnium Files, al punto in cui abbiamo raggiunto finalmente uno dei finali disponibili, ovvero quello in cui esplode tutto e Date presumibilmente schiatta e Mizuki perde un occhio. E abbiamo già cambiato linea temporale, abbiamo scelto di partire da quello un po' più vicino, ovvero dal Somnium di Komeji. Fatto ciò, abbiamo saputo che Shoma era stato rapito, siamo andati a salvarlo in tutti in compagnia, siamo andati Ryuki con Mizuki, è arrivato Date, c'era Komeji, è arrivata pure la tizia mascherata. E dopo una grande scazzottata con i tipi dell'Orador Institute, siamo finiti tutti, per un motivo o per l'altro, a casa di Date, tutti insieme appassionatamente. Ci siamo proprio fermati nel punto in cui dovevamo fare due chiacchiere con i presenti in sala per vedere un po' che cosa avevano da dirci. Quindi direi di colpire questo bel manual save e di andare avanti con i nostri cari dialoghi. Vediamo intanto il mini riassuntino cosa ci dice. Beh, giustamente. Ecco qua. Giustamente Shoma e Andes incazzato nero perché hanno rapito Shoma, ma poi l'abbiamo salvato. Eccoci qua, Tamagotchi giustamente prima di ogni cosa. What do you think of fireballs? Carine dai. Ok, è diventata... niente, non riesco a non farla diventare Iris nella fase Child. Ormai è destino, non è impossibile non farla diventare Iris praticamente. Ciao, parliamo, va là. Ovviamente. Ma sì, perché no? No? Ma io chiedo per Shoma, mica per me. Shoma-kun no koto da yo. Shoma-kun to Mizuki-chan.
なんかお似合いな。もしも彼氏がいないなら。何言ってんの？Non ha gradito. Dai, che ma ascolta, show, ma ti sto facendo un favore, lascia fare. Che? È vero che è San Valentino qui nel mondo di gioco. Shoma qua, occhio che qua si imbianca tutto. E date, avevi bisogno di un imbianchino? Attenzione che qui Shoma esplode e scoppia tutto. Bravo, cominci. Certo. Via. Corretto, giustamente. Hai fatto bene, date. ああ、ライアンのことを考えてたんだ。あ、ライアン？倉庫街に行く直前まで、俺は小金横丁でライアンと会ってたんだ。そういえば、伊達さんもライアンと知り合いでしたね。あいつと会ったのは、ブラフマンで飲んでた時だ。ちょっとしたきっかけから、各々が保有している蔵書について話題になる。Posso immaginare che tipo di letteratura だって。自分のコレクションには自信があるみたいで、俺たちは同じ趣味を持つ者同士、時が経つのを忘れ。互いの所有する財産について共有し合う約束も交わし、以来俺たちは盟友と呼び合う関係に。ああ、だけど今日話してたのは、そう HB 事件についてあいつに聞きたいことがあって。伊達さんも捜査？俺は休暇中だから私的にやってるだけだがな。この事件あまりに気になるもんだから。ホラケンに関する噂話についてだ。Giustamente。とにかくホラケンが事件に絡んでるのは間違いない。ええ、あの研究所とテアラーは、それはさっきの一件で明らかとなりました。だが両者にはどんなつもり。テアラー abbiamo visto che è connesso praticamente a tutti, perché è connesso a quelli di Nyx perché aveva dato ordini a loro nella traglia temporale, qui è connesso all'Oradori Institute perché stava comandando gli scienziati qua. テアラーle mani un po' dappertutto. QR を元にして作成されたもの。そのバッツ490はシグレがナイクスの部下に命じて作らせたものです。そのシグレはホラケンの所長、ホラドリチカラと知り合いであり、つまりナイクス、シグレ、ホラドリ、ホラケンは全てその戦場のどこかにテアラーがいる、あるいはそれらの全てを束ねているのが俺の。いや、まだ何とも言えないな。はっきりしないことを伝えて混乱させては本末転倒。もう少し材料が揃ったら教えてやるよ。ああ、あれか。あれは小3の頃の体験に記憶するものだ。その時俺は小学校の裏手にある深い森の中を一人で歩いている。それが学校から家へと帰るための地すると。茂みの奥の開けた窪地に表紙もページもカピカピになった。誰、俺はその場にしゃがみ込むとドキドキしながらページをめくっていった。小枝の先端を使ってな。と、その時だった。右足のくるぶしのあたりにしっかりと刺すような痛みを覚えた。驚いて飛び抜くと、そこには一匹の白い蛇が、種類まではわからない。何しろ当時の俺だが、そいつが猛毒を持った蛇であることは、なぜならそいつを見てから3秒後、倒れた俺の姿が発見されたのは翌朝のこと。それから3日2晩、俺は生死の境をさまよい。OK, だって、siamo sicuri? これがエロ本パワーを身につける。certo, va bene。その蛇の毒の成分に、いや、違う。もっとメンタル的なものだ。va bene。俺はエロ本を目にした直後に臨死体験をした。
その結果、俺の中でリビドーとデストルドーが混然に溶け合って溶け合うことになったんだよ。要するに俺は性的な興奮を覚えると同時に、もっと簡単に言うと、俺はエロ本を見ると、死は死に瀕した時にとんでもない力を発揮、いわゆる火事場のバカ力ってやつだ。俺がエロ本を視認すると、それと死を回避するために脳の処理速度が 3.6 倍に上昇し、ecco, Meiji non è molto convinto. すまんな、締めっぽい話をして。certo. どこが締めっぽいのよ。いや、ある意味じっとしてたけど。エロ本見ると死にそうになっちゃうんですよね。なのにどうして？うむ、いい質問だ。ならば逆に問おう。登山家はなぜ雪山の頂を目指すの？サーファーはどうして怪物みたいな波に乗ろうとするのか？うん、高い鉄塔の上まで登り、そこで懸垂をする連中は、まあ、certo. Tutto vale. 彼はなんでそんな無茶な真似をするのだろう？スリル。ああ、そうして生の実感を覚えるんだ。生きていることの素晴らしさを体感するんだよ。Va bene, esatto.俺がエロ本という山に挑みつ私、小先帰ろうかな。ああ、そうした方がええかもわからんね。私が連絡したのよ。そう、郊外に行くね。あ、オッケー。Quindi Data ha chiamato Tama, ha chiamato Data e Data ha chiamato Mizuki. Va bene. 仲間は大いに越したことはないでしょ。だけど、伊達さんは休暇中で。可愛い後輩がピンチとあればすぐさま飛んで。ありがとうございます。いつか僕が伊達さんを。気にするな。俺の目の黒いうちにはお前に助けてもらうことはねえよ。その代わり白くなったら助けてくれ。Che penso che ci pensavo Ryuki assomiglia un po' al vero corpo di Date, a Falco. 俺が死んだらPC のハードディスクを処分してもらいたいんだ。だったら今すぐ叩き割ってやるけど。お願いだからやめてくれ。バッペ。せやから言うたやないですか。この程度の怪我、ショーマンが無事に戻ってきたことを思えば、どうってことは。ただ失ったもんもありますが、あの倉庫街で。ちょっと落とすごっつ大事。ああ、メダリオネ、これに、ごめん。せやけど気にせんといてください。得るものがあれば失うものもある。ちょっとリュウキャン、ショーマの前でその話は。まあここならええ。ディミ。何なんですか。多額の借金を作ってしまった理由、もしかして女性関係。ああ例えばキャバクラを持ってるとか。Sembrava stesse accarezzando un animale. Ma chi? Ma chi? Komeji? なんだって？ Guardalo come arriva subito. 今聞き捨てならない単語を耳にしたんだ。Sul divano, ok. どんだけ地獄耳なんだ。特定のワードに反応するだけよ。で、キャバクラがどうした？Ecco. もしかしたら、アホなこと言わんといてください。わてがそんなにハマっとるわけないでしょうが。ああ、そういえば、コメジさん、あんた、散歩家の常連なんだってな。とある知人から聞いたんだ。Ante, come... Oh, guardalo il poster di Nonary Games. Guardalo con Zero qua, bello in bella vista. Guardalo qua. Bravi, bravi, bravo Spike Chunsoft. E niente, Komeji è distrutto. その通り、あの店にはよう行っております。せやけど、お金のこととは関係ありまへん。借金は
単に生活費のためにこさえたもんです。そんだけわての稼ぎが少ないってことですわ。うん、借金を返すために、また借金を繰り返すの間にか、利息が雪だるま式に増えてっても、とにかく、今はこないな話、勘弁してください、ほんま。ゆきは、あんさんのおかげですわ。それともちろん、ここにおる皆さんの、ほんま、お気に。僕は大丈夫だよ。それより。Mica ho capito che era una persona, ma come? 一応、お礼を言っておくよ。助けてくれて、ありがとう。コメジさんには、感謝の言葉。言葉なんかいりまへん。わてはただ、ショウマが無事なら、それで。うちにいたら、突然踏み込んできたんだ。うん。Pur Shoma, quindi ti hanno sfondato la porta di casa, perfetto. Ma sui gas mi dai una mano, si va a salire. Chi va a zitera, ha uno soco. Renci cara, non è che ti cana catta. Va a cara, non è. O vuoi te, non è. Ma sui non sede. Ah, ok, la memoria è un po' annebbiata per il gas, ci sta. Osiete cre nai cana.君とホラケンにはどんな…ショウマ、ちゃんと答えるんや。悪いけど、その件は…Ho capito, ショウマ、però sono 8 live che me la meni in giro con sta roba. Ho merito delle risposte, per carità di Dio. どうしてもだよ。Fanculo, bimbo merda. 燃やして捨てたよ。Ah, fanculo.時だ。時の経過について考えている。時？時間が経つのは早いものだなと。本当に。え、vuol dire che ti sei rotto il cazzo che devi andare via？さっきは助けてくれたけど、だからって信用できるかどうかは。ちょっと覗かせてもらったら？ウィンクシンクか。建国記念日でしょ。でも先生が特別に見てくださったんですよ。感謝しないと。とはいえ先生も先生ですよね。あんなこと言うなんて。ああ、あなたの余命についてですよ。うん。こんなこと言っても慰めにはならないかもしれませんが、あまり気を落とさないでくださいね。先生の診断が必ずしも正しいとは限りません。Quindi non gli manca molto da vivere a questa, ok? 何らかの病を患ってるみたいね。どうしてそんなことを？いや、なんとなく。さっきの戦いっぷりを見たろ。私は健康そのものだよ。え、insomma。悪いところなど。どこにもない。そうですか。ならいいんですが。取らない。いや、正確に言うと取れない。うん、今は。この仮面は NASA が開発した超強力な特殊接着剤で固定する。La Madonna、addirittura。無理やり取ろうとすると皮膚ごと剥がれてしまうんだよ。なんだよそれ。めっちゃ肌に悪そうなんだけど、でも。今はって言ったよね。ああ、外す方法ならきちんとある。せやけど、なんでそこまでして。私は絶世の美女なんだ。え、certo。もしも仮面を取ったら、ここにいる男性4人は鼻血を吹き出して失敗。え、cioè、ovviamente、sicuramente。これをかぶることで、私優しいだろ。パベ。来たんじゃない。いたんだ。妙な勘繰りをされるのも面倒だから少しだけ教えてやろう。私はホラケンのゲノム編集に関して独自に調査してるんだ。ホラケンの？あ、
それで研究員の動向を探ってたんだよ。そしたらついさっき、ほんの数時間前に動きがあった。連中が大量の人員を動員して、あ、そこで私はクレーンの上によじ登る。うん、OK。 じゃあ、私やリュウキさんが戦ってるとこ傍観してたっていうの？まあな。だが、このままほっといたらおっさんも少年も殺されることになりそうだ、うん、そう思って助太刀してやったんだ。ちょっと、ほんま大きに。ほら、ショーマも俺を言わんかい。少しだけと言ったろ。これ以上は教えるわけにはいかない。はい、わかった。どうして？もしかしたらこの中にホラケンの内通者がいるかもしれないから。Shoma non ce la sta raccontando affatto giusta, però. Yappari non to i temo chi non ha. Shoma con to Horaken no canke da me. Sink, Siritzmori. Soregan, ho ho ho. Con Madonna, via. Ma do sereno io. Doregrai mozzo. Mozzo mo nanimo. Honto nara ima sugu shijutsu shinake naranai grai no kizuna. Setto kushite mo do se muda nan da ro kedo. Anata no koto da kara.Sì. 何が何でもするつもりなんでしょ。ありがとう。良き理解者に恵まれたよ。たく。ショウマ君、一つ頼みがあるんだ。君の頭の中、覗かせてもらえないかな。え？ショウマ、わてからも頼むわ。龍騎班に力貸したってくれへんか。Fra, se non mi rispondi, che cazzo vuoi? Mi rispondevi subito in maniera adeguata, non sarebbe stato bisogno. Yuki-san mo Komeji-san mo inochi no onjin ja? Uketotta on wa chanto kaesanai to. Hito toshite yoku nai to omou. Wakatta yo. Sore ja.Niente, via, dobbiamo forza fare lo sync. Naya, qua から見ると仰々しい装置に見えますな。ちょっと緊張してきました。Ma stai tranquillo. 経験済みじゃないですか。何も心配することはありませんよ。ところで、ホラケンについてだけど。研究所の家宅捜索が始まった。 OK、 stanno perquisendo l'istituto Radori、 perfetto。 今本庁の方で事情聴取を受けてる。だけど全員目標を貫いてるみたいなのよね。情報を引き出すには時間がかかりそうよ。それより龍騎くん、肩の方は問題ありません。始めてください、ピュータ。わかりました、バイ。リュウキ君、準備はいいかい？はい、いつでも OK です。よし、それじゃ行こう。A sto giro non me lo ricorda che ho solo 6 minuti? Cosa succede? Eccoci qua. Casa sua, giustamente.Ah, e dentro c'è un plastico di casa sua. Ottimo. Ho quasi sconfitto le poste, ottimo. Ma... Sai perché è così cazzone nei Somnium, Ryuki? Ho capito.
協力助かります。ドドン。OK。 和太鼓は置いといて、さてなんだかこの夢の世界色あせてる感じがするわね。うん、少し寂しさを感じる。翔馬くんの心の現れなのかも。何か良くないものを抱えてそうね。こういう場合メンタルをしっかりケアできればシンク後に心を開いてくれる可能性。スペリアも、でもポ心をケアする方向で調べていこう。その過程でホラケンとの関連性についても分かってくるかもしれない。どのようにしてもバイ。Ok, Sean si intorno di Secret of Valori Institute, ma ripeni che sono andati a mai discovere repressed memories. Ok, vai. Tamagotchi prima. What kind of video do you like? Industrial. Ma sbaglio, il costume è sempre più succinto. No, no, è sempre uguale. È sempre così è stata, giuro. ケアには笑顔が必要だと思うんだ。だからよし任せて。父さん、父さん、なんで急に挑発しちゃったんだよ。そっちの情報。ごめん。こちらが新しい1万円札です。キャッシュレス化が進む。Cosa sta succedendo?丸太し、これじゃあ逆効果かもしれないな。なんでよ、お茶の間ドッカンドッカン言ってたでしょうが。però qualcosa abbiamo fatto forse。昭和の親父サップ。俺アンデスで笑ったことないわ。お前と話してても笑ったことないし。ちょっと待ってよ。前は一緒に。だからか、つまんない性格って遺伝するんだな。それな、逆に受けるわ。うつると嫌だから、ショーマディスタンスを保たせていただきます。あいや、父さんのせいで、なんで、なんで僕まで。ショーマ君にこんなことも。しょっぱなから胸くそ悪いわね。現実はクソだ、偽物だ。僕が信じられるのは僕が作った世界だけだ。
Ok. Forse è così che si è avvicinato a Naix. Shoma used to, but cross this art. Un po' spostato, un pochettino. Vabbè, comprensibilmente, poraccio. Ok, ah, siamo entrati nel modellino, nel plastico. Shoma began and became actionist as well. Perfetto. Fixed with this or non direi di no. Fixed with glue. Nori de kutsukerarenai kana? Yatte mimashou ka. Yoshi. Ecco. No? Bezzo no hoho de shifuku shio. We can make his own world. Ok. Tape. Yabureta kami no shufuku ni wa yab. Dekita wa. Ok. Moto no isho ni naotta. インティ、ホチャコマックス。一緒に笑ってた。ほんま。そのタイミングはずるいよ。笑ってた。待って待って。アンデス最高か？父さんのせいで。 Okay. Still not funny, but it's not cool. Okay, making his own world and became detached from reality. Actions in his creation. I'm not sure. コメディさんと向き合って立ち上がってほしいんだ。 Che sono tornati fuori dal modellino. 模型の中から戻れたみたいね。 旧型のテレビね。 そういえば、その上の突起って何なの? 阿部美型中高土器に見られる注ぎ口に似てるわね。 じゃあこれって何かを注ぐような穴ってこと? ただの飾りなんじゃない。このドライバーで分解できるかしら。何かわかった。これ土器ね。じゃあ、アミカ。土器？いや、どう見ても テレビだけど。 Action and his creation impact the outside world as well. Ok. Mm.
ポチッとな。しょうまくん。笑いの神様、ラッキー、ハッピー、パチャカマックス。おなにすんねん、この空気。そっちらがしよって。車台の神様、総理総理。いやもうええって。ちょっと過ぎたおっさん見てられへんわ。え、ラマドンナ。かっこ悪すぎるよ。なんでこんなのが僕の父さんなの。親が芸人ならではの辛さなのかな。E niente, quindi adesso bisogna ritornare nel plastico. Mi sa di sì. また模型の中に入れたわ。そういえばまだホラケンの情報は全く見つからないね。今はそれよりショウマの心のケアが優先よ。確かにこんな状態のショウマくん、あれってショウマがさっきドライバーを刺してたけど、その穴が大きく、これも修復した方がいい気がする。え、come cazzo la giusto la televisione con suitcase。これは多分この仕事道具とかを入れるためのものかな。ボーティラ。どこに投げればいいの？じゃあ適当に遊ぶ。ピア。A posto. Suitcase. Come si nasce? Suitcase といえば旅行でしょ。ほら、しょうまくんと旅行に行った思い出とかあるかも。フリだけでもお願い。うん、わかったわ。しょうま、今からマチュピチュに行くで。世界遺産でお笑い武者修行をやるさかいな。えっ、ノエ。というかこの家にマチュピチュに行く余裕なんてあったのかしら。誰もマチュピチュにとは言ってないけど。ノエ、ノ、mi so di non era la scelta giusta, miss. Solletico la valigia. Ma dai! Vabbè. Shouma君が描いたものかな。残り4分を切ったわ。コメジの似顔絵ね。人様の描いた絵を丸めて捨てるなんて。大丈夫、僕に考えがあるんだ。もし嘘だったら、から…じゃあ、やめよう。あ、本当は何も考えないから。潰すわ。正直に言ったのに。どの玉から潰されたい？じゃあ、左目で。え、ちょっと。それ私。コメジの目が…
tutto. Chi li tore da? Bacca e arroga! Conna taisina mon! Ne io che noi darò! Ah, mo, urusai na. Kangai ga arunda. いいからコメジさんの顔だけ切り取ってよ。これでショーマが傷ついた。エック。わかったわかった。切ったわよ。それをテレビの穴を塞ぐように貼り付けてみて。はい。ピア。Quindi ridi, eh? Tu ridi! Doesn't fit. してきたから作り物は作り物現実は現実としてとら OK quindi mo c'era il quadernino qua 何か書いてある お前の親父しょうもないからさお前も今日から縁出しょうもない、よろしく縁出しょうもないくぅーなんてやつらだ人の名前をこんな風にいじりやがってふざけんな！落ち着いてよ、タマ。違う。こんなの違う。現実も作り物も嘘だ。この世界は全て嘘なんだ。みんな嘘。嘘、嘘、嘘。僕も嘘で偽物なんだ。OK。succedono cose。OK。嘘作り物も嘘現実も嘘世界のすべてがもうこうなってしまうと鬱ってあ何弱気になってるのごめんそうだねまだ諦めるには早い OK コメジさんは芸人だからお笑いに関することをやればハリセンで突っ込むってことだとしてもボケが必要だからちょっとショーマがまだ小さかった頃ショーマお前は今みかんを5つ持っとるとするそこに母さんがやってきてお前にみかんを2つくれたその後わてがみかんを3つくれって言うたらするとショーマはこう答えたんです
七つ。C'è bisogno, Tama? Ok. おにぎりの具について考えてた。仕事に集中しろっていうか、おかかおにぎりの具は普通におかかだろ。そっか、とにかくノートは直ったけど、なんか全然関係なさそうだったね。さっきショウマが名前のことをいろいろと言われてたし、うん、これはリングイスティック、Math, Science, Social Studies. Science, visto che costruisce robottini. Era giusto, perfetto. Ora, noto, naotta va ne. Honto da, demo sore dake da ne. Namae de ijimerareta koto ga nani ka kankei aru ki ga suru ndakedo. Namae ka. Tamagotchi. What type of event do you like? Togli 800 metri, dai. って字にしよう、うん、笑いを磨くで昌磨。せやけどそのことをお姉ちゃんに言うたらな、それ、うん、自分の芸名にしたらって言われてもうてな。確かに父ちゃんもお笑い磨かなあかんさかい。そうだね。急に死ぬつこの子。いや、ほんでな、ほな漢字変えようかってことなって、昌って漢字にはな、うん、めでたいとか喜びとかの意味があるんやで。Perché la tipa sguazzava tipo pesce? Perché stava ridendo, stava sbellicando dalle risate per una cosa che ha letto. そのまま名前につけたんや。せやけどお父ちゃんとしては笑いの意味も込めとって、お前にはずっと笑顔でいてほしい。いや、照れくさいな。恥じらいの神様、照れくさ照れくさ。それやめて。ああ、すまん。笑い、うん、喜び。でも、僕に笑顔は似合わない。僕に、この名前は。うん。Comunque è bello lungo sto sogno, ma non so se abbiamo abbastanza tempo. I don't want to accept it, but Shoma believes Nike's teachings and believes the world is fake. While suppressing his feeling, the world has lost its color. Nice, hai vinto? So da me. Bokura ga chanto tsutaete agenai to. Konna kyoku hitsuyou nai. この名前必要ない。あっても苦しいだけなんだ。僕は偽物なのに。ほら、guardato proprio poi sul caso del lavoro. Ah, è vero che poi mi devi dire. 父さんも全部嘘なのに。
Vabbè, se no mi dici, non so, scegli tu se poi vuoi fare o dirmi direttamente venerdì sera, come preferisci. Ecco. Appunto, vedi, così fai una one shot direttamente, tutto in uno. それらしいものを探してみてくれない。きっと何かあるはず。ショーマが作ったイチゴ。こいつタイヤでなんか紙踏んでるね。どいてくれるのかしら。そうね。ロボ相手とはいえ。愛想は大事ね。ロボのお兄さん。口調が合ってない。あ。però si è spostato a posto. Ho paura di dimenticare cose. La Madonna. して中身を確認したいけど。何をどう突っ込めた？何でもいいから勢いでやってみて。指示が雑すぎでしょ。この前タンスの角に心臓ぶつけて足の小指が飛び出るかと思いましたわーって逆やないかい。もしかしてこれ普通に開けられたんじゃないの？否めない。これ così era più divertente。OK。破れた折り紙。とりあえずこたつの上に置いておこう。冷蔵庫ね。扉を開けたいんだけどな。モノボケリベンジだ。タマ、またやるの？今度こそドッカンドッカンやってくれ。また切ない記憶呼び戻しても知らないわよ。よーし、これで無人島脱出するぞ。無理めのイカだ。無理。どうした？強くなると小さくなるタイプの敵。あなた何時だと思ってるの？昭和の御前様。見て、これムニョムニョよ。マイティ的なハンマーだ。あ、ママ、ここでもお店やってるんだ。はい。よし。オッケー。今度は笑いの沸点低くて助かったね。普通に開けられたんじゃないの？まあ、フリゴリゾ tantissimo、オッケー。が出てきた。ひとまずこたつの上に置いておこう。破れた紙、何か意味がある気がする。修復してみる。Per forza。直してみよう。con la penna。この三つの紙片に何かが書かれてたと思うんだ。なんて書けばいいの？じゃあ、エンダショーマって書いてみて。これインクが出ないわ。
他にペンはないしな。一旦他のことも試してみましょう。そうだね。No? Okay. 破れた。E allora lo fai con le forbici. Perché no, dico io. バラバラだったものが逆にだんだんくっついて。だから切り離して直すってこと。とりあえずやってみるわ。あれ、切れない。これ見かけは紙だけど。いわゆるじゃんけんルールブレイカーってやつだね。いや、そのいわゆるはとにかく修復するなら。シンプルに。え、niente, vuoi metterli insieme con l'altro adesivo anche questi?やっぱテープよね。OK。マックスジャンプ。あいや。こんなの全部嘘だ、偽物だ。もう見たくない。ずっと苦しかったんだ。バカにされて惨めで、助けて欲しかった。この胸の痛みを癒して欲しかった。こんな息苦しい嘘まみれの世界から。なのに。世界が虚構じゃなかったら、これが本当の世界だったら、この苦しさも本当のものに。Honestly, I want to laugh. Tomo, Heki. Nanto cane, demo, Hima no moire. Warku noyo ni miu takedo, Soma, Naze, Ananimo, Hite Sereno. Kire no moide takara coso. Serasa o zofu sasero nen, Genjo ni manzo kustenainara. Yoke ni kakono mabusta ni meo somuke to Soma. Kire na kokoro motu chibun o hite ste, Sore de yato balance ga tamote terundato.さっき直したメダル。え、ちょ。父さん、僕にとっては父さんが優勝だよ。超金メダル、すごく。うわ、すごいな。ホンマモンの超金。超金メダルね。もしかしてそれを使えば、そのメダル持っておいてくれない？わかったわ。OK。このロボ、胸の部分が開いて割れてるみたい。これを直せば。しょうまくんもきっと。金メダルってこれね。それを胸にはめてみて。了解。これをここに。いや。Finito? あんなえらい立派な金メダルもろたら、
ショーマにお返しせなあかんな。金メダル作り世界大会で見事1位に輝いたショーマくんをたたえます。はあ、ロボットだ。うん、ショーマ気づいてるんだろ。僕の中にずっとあった気持ち、父さんのこと、自分のこと、見て見ぬふりをしてたんだよね。もうやめてくれ、うんざりだよ、見たくないんだ。ショーマ、誰も笑ってないじゃないか。僕は認めてた。バカバカしい。違うんだ、あんなくだらない仕事、そんなことない。やめちまえよ。そうじゃない、あんなクソ親父なんて思ってないだろ。全部どうだっていい、知ってるはずだ。本当は、本当に言いたいことは、risolto quindi? 僕は父さんが大好きだ。おー、いや、risolto。ただいマックス、今日な、あ、地震や思ったらな、お手が爆笑になって、スタジオが揺れとっただけやって、ダハハハハ。あ、どうしたショーマ。ねえ父さん、僕ね、父さんのこと分かったんだ。自分のこともやっと分かったんだ。ずっとずっと謝りたかった。ショーマ、abbiamo 6 minuti, per favore, fuori。芸人ってさ、最高にかっこいい仕事だね。僕は父さんのこと誇りに思う。Mi fa piacere。そうか、そうか。ありがとうな、ショーマ。ほんま、お気に。E no, cioè sì, perché ti sto giocando, però ok, no. Tori modosta wa ne, sunao na kokoro wa. Kore nara kitto kokoro o hiraite kureru hasu. Quindi Shoma, Oratory Institute, forza! Yappari Shoma-kun wa...笑顔がとてもよく似合うよ。Via! Va quanto tempo abbiamo avanzato? Forza, dammi il bonus, perfetto.Svabava? Come svabava? Ma scusami, che cazzo di accimento è svabava? Busted skin, ok. Zutto, 長い夢を見てた気がするんだ。それはとても辛くて苦しい夢で、うん、Okay. Perfetto. きれいな景色。うん、最初はただの検査だったんだ。OK、oh, finalmente。小学校の健康診断でちょっと異常な数値が出たとかで、精密検査をすることになって、だけどなぜか連れて行かれたのは、OK、病院じゃなくてホラケンだったんだよ。検査の結果、
Quindi Shoma ha delle anormalità speciali genetiche nel suo DNA. Molto raro. Ok. Amica così proprio, Chikara. Va bene. Ok. その話を聞いてからでも違ったんだ。本当はそうじゃなくて。ちょえ?例の封筒の件だけど、あれは僕が研究所からこっそり持ち帰ったものなんだ。僕の担当医のデスクにあって、極秘って書いてあったから、何か重要なことが記されてるに違いない。OK、え、cosa diceva?びっしりと文字の記された紙が何枚か入ってた。その文章はすべてドイツ語で。だけど翻訳アプリを使って何て書いてあるか分かったの。Perfetto. Cosa dicevano? 本当は僕の遺伝子に異常なんてなかったんだ。僕はホラケンで研究のために。Ah, quindi ti hanno cazzato per per fare esperimenti su di te? Ok. つまり人体実験されてた。それを知って僕はホラドリ所長に詰め寄った。In realtà invece ha detto che l'hanno preso per il culo, hanno cominciato loro a modificarlo geneticamente, così a prescindere. Poi devo ripassare il tedesco, bravo. だけどあいつ開き直った顔して。なぜ責めるのだ。むしろ感謝してほしいくらいなのに。ゲノム編集によって君は特別な体になったのだよ。それに。実験を中断するのはおすすめしないな。まだ君の体は過渡期にあってね。定期的な検査。もしもそれをやめたら、君の体の全細胞はグズグズに溶けて消滅する。たまごち。La Santa Lily exist? Sì. Ovviamente non sa che tipo di modifiche genetiche gli stavano facendo. Horadori 所長も教えてくれなくて。何か体に変わったことは。うん。特にないよ。いつこのこと、コメジさんは。知らないはずだよ。言ってないから余計な心配かけたくなくて。それと、Horadori 所長にも脅されてたし。Ovviamente。言うまでもないが、この件については内密にた警察にも家族にも。誰にも言ってはならない。もしも話したら、君に必要なすべての薬とそれにこのことが何を意味するか。うん。何ってない。ま、ti piace la nuota panoramica di notte? 父さんも乗せてあげればよかったのに。今、遊園地の隅で待ってるからね。でも、一人の方が話しやすいんじゃないかと。そんなことないよ。今はもう違うんだ。よかったわね。低層帯の鍵開いたみたいで。ウィシュドセキュリティガーデンミセタンアルポリサイディトゲティネ。OK。あ、OK、va bene。僕が暗号を解いて最後にたどり着いた場所。そこは。ナイクス日本支部の地下だった。ああ、quindi ti ha portato lì nella cappella di Nai? Esatto, la cattedrale. OK. そこで待っていたのは主催のシグレさん。シグレさんは僕の暗号を解いたことを褒めてくれて、多分それがバッツ490が拡散された目的だったんだと思う。シグレも言ってたわね。それを解読できる高い IQ の持ち主を我々は探していたのです。ナイクスに勧誘する。Ovviamente。シグレさんはナイクスの思想についていろいろと話してくれて、あの時の僕はものすごく。Quindi hai accettato subito。この世界は虚構に過ぎない。そんなナイクスの考えに。え、certo。コロッと傾倒しちゃったんだ。きつく口止めもされた。世界の秘密は誰にも言ってはいけません。ほんの一握りの人しか知らない世界の人、それをこの僕が知ってるんだって思うと、
なんだか自分が特別なすだから本当のことを言わなかったね。Ovviamente. それはもう言ったはずだけど。いや、そういう意味じゃなくて、君はあえて嘘をついたわけだよね。何も喋らないって選択肢もあったはずだけど。だってずっと黙ったままでいたら警察に連行さ、そこで拷問されて自白剤を打たれて。ま、per carità di Dio, insomma, ma mai nella vita。そうなったら困るから嘘をつくことにしたんだよ。警察ってそういうもんだと思ってるのね。そういうところは子供なんだね。で、とっさに思い浮かんだのが冒険だったってわけ。何度も行ったことがある場所だし、所長のホラドリさんのこと嫌いだったし、ちょっとした嫌がらせ的な意味もあって。OK。ありがとう。いろいろと話してくれて、これからの捜査に大いに役立つよ。お礼なんて。それでしょ。リュウキさんは命の恩人だから、それに決めたんだ。これからは正直に生きる。フィナレベロディンダージニューネケチョデトキソケコーザ。そうな。いい顔してるわね。お前はな、お前の名前、ショーの漢字は笑いを磨くで、ショーマ。お前にはずっと笑顔でいてほしい。ショーマ君、いい君の名前にぴったりな。名前？名前、名前。そうだ、思い出した。え？どうしたの？僕、研究員たちにさらわれた時、倉庫でテアラーに会ったんだよ。ああ。なんだって？鉄仮面をつけてたから顔はわからない。でもテアラーだったのは間違いないと思う。だって。私はテアラー。聞いたことがあるだろう。だがもちろんそれは偽りの名だ。え、certo。君にだけ本当の名前を教えてやろう。私の真の名前、その上の名はダリアだ。アモーレ、アモーレ。Quindi dopo il signor Barca, adesso è anche la signora Dalia.Non lo so, non so, ma poi che nome? Ecco. Non lo so. Ecco.ただいま。それとありがとう。父さん、命がけで僕を守ってくれたでしょ。だから。ショウマ、ほんま、すまんかったな。わては今まで、わての都合でしか物事を考えてこんかった。ショウマのためやなんて言いながら、ほんまは全部仕事のことも家族のこともお前のお母さんにも。せやけども、わがままはしまいや。これ以上お前に辛い思いをさせるわけにはいかへん。もうお笑いはやめて普通のサラリーマンに。やめないで。僕は父さんのお笑いが、芸人をやってる父さんのことが。僕はもう学校のみんなにバカにされたって構わない。格好悪いなんて言わせない。父さんは僕を守った時と同じように笑いでみんなを救おうとしてるんでしょ。全身全霊をかけて一人でも多くの人を笑わせて、それって最高にかっこいいと思う。だから誰が何と言おうと芸人はやめないで。父さん、あの倉庫街でこれ
とそれを拾ったんだ。で、さっき警察に行った時にテープを借りて補修したんだよ。ね、おめでとう、父さん。父さんはね、見事父さん世界大会で優勝したんだよ。大大大大大優勝さ。うん。proprio cioè da così a così e poi come le gocciole。芸人を頑張る父さんはダサいけどめちゃめちゃかっこよくて。大酒飲みだし鼻毛が出てるし。おしぼりで顔を拭いたりしちゃうけど、それでもとびきりアホで面白い僕の自慢の父さんだ。取れないもん、もらっておるな。待てよ、大大大大だ。ねえ、ところで父さん、一つお願いがあるんだけど。モリ、immagina de scala la panorama che buttati per favore。元気の神様。ああ、ecco qua。旬の神様、フレッシュ、フレッシュ、フレ、フレッシュ。恥じらいの神様、テレクサ、テレクサ、テレワーク。龍騎、そろそろ病院に行かないよ。事件だって。いや、山のスペダル。どうやった？うん、最高だったよ。やっぱり父さんは大芸人や。あ、ポスト。Come scusa? What the fuck? Prego.Ma che cazzo vuol dire? Bravi! Hanno fatto pace padre e figlio, finito il gioco! Che cazzo è? Ma scusa! Ma scusatemi! Ma... Oh! E da quanto pare! Gioco? Ma che cazzo fa? Ma scusami! Ma cosa vuol dire? Cosa mi significa? Che finale è? Komeji e Shomaru Tent! Ma cosa? Ma cosa?Ma voi non state bene, voi non state... No, voi non state bene. Voi non state bene affatto. E quindi, raga, niente, boh, a quanto pare era un finale. Eh.
C'è un finale più inutile. Ma veramente inutile. Cioè, bello, per carità di Dio, però... A questo punto mi viene in mente una cosa. Non è che... Ma quindi vuol dire che noi abbiamo i finali quando Tearer ci rivela il suo vero nome. Perché qua abbiamo fatto il finale dell'esplosione e ci è detto di chiamarsi Barca. Qua invece abbiamo fatto il finale di Shoma e Andes Gomeji, ci ha detto di chiamarsi Dalia. E quindi adesso ogni volta che Tearer ci dice il suo nome vuol dire che abbiamo raggiunto un finale. Però che cazzo vuol dire, scusa? Cioè, ancora più inutile del finale di Iris del primo gioco. Che cazzo è sta roba? Vabbè, ragazzi, che dobbiamo fare? E niente, non ci rimane altro che tornare all'inizio. Dobbiamo tornare all'inizio del gioco. Dobbiamo tornare all'inizio del gioco e prendere questa... Ah, è vero, perché adesso praticamente noi siamo andati di qui e abbiamo fatto tutta la parte con Ryuki. E adesso dobbiamo fare tutta la parte con Mizuki. Dobbiamo giocare con Mizuki adesso. Dobbiamo scegliere l'altra strada di qui e farci tutta la metà di gioco di Mizuki. E vedere un po' dove andrà a parare. Tocca. Che dobbiamo fare? Ah già, che c'era sta pagliacciata qua adesso. E quindi torna anche Aiba. Un po' un peccato lasciare Tama però, mi dispiace un pochino. Non andrò a mentire. E mica se ce ne vuole. I know. Ah, hai capito. Quindi devi per forza giocarti quelli la metà di devi per forza giocarti la metà gioco di Ryuki per farti dire da Tearer che i nomi di Dalia e Bot e poi ma dai. Dalia e Bot. E Ryuki impazzisce. Ma
意識を排撃した。もう大丈夫ってこと？ああ、どうにかな。通常はシンカー側が対象者の脳内に潜り込む。なぜか対象者である龍騎の意識が。だがもう大丈夫。侵入経路を閉鎖して別のパスから龍騎の脳内にアクセスし直した。よかった。でもどうしてこんなことが。E poi adesso torniamo alla cathedral dell'ufficio di Nyx, dove è venuta l'esplosione che abbiamo visto nel primo finale che abbiamo raggiunto. Eccoci qua. You remember the name. Remind them of... Che... Return Yuki to sanity. ここはそんなあの時の大聖堂じゃん。そうか、ここが例の。ね、あれって瓦礫？ L'avevamo riconosciuta all'inizio, non mi ricordo. 崩落してる途中で止まっているようだな。ちょっと待て。メンタルロックが増えたぞ。もう一度スキャンを行う。ソニウムスキャン開始。Comunque sta cosa mi è piaciuta un sacco, che devi prima giocarti quella la parte a sinistra, ricordarti effettivamente i nomi che ti dice Terer e poi te li metti qua. Mental lock が増えることなんてあるの？わからん。私にとってもさっきからイレギュラーなことばかりなんだ。龍騎タリアボートタリアボート。Eccoli qua, i nomi che ci ha dato Terer. Itte mio. なんだこれ。囲まれてしまった。さっきの瓦礫手になってる。くそ、通り抜けられないみたいだ。これ龍騎なの？タリアボート。水木ちゃん、その赤いオーラはまずい。うん、時間圧縮因子の派遣が振り切れている。捕まったら時間を消費してしまう。逃げるんだ。オッケー。逃げろって言ったって閉じ込められてるんだけど。落ち着け水木。あの龍騎は影も顔もない。龍騎が抱える後悔のイメージから生まれた。ああいう不安定な出会いは現実を見せつけ、とびっきりの強い現実をな。現実を見せつける。これは龍騎がつけている AI ボールだな。ってことはタマ。反応はないが、おそらく。per forza。おっす、ほらタマ。龍騎、腹いっぺい食って元気出してら違くない？あれ、少し反応あった。やはりな。
私の声真似は相手の心に響くほど似て、いや、そうじゃなくて、本物の玉ならもっとはん、あれ、また反転シンクしたようね。ここはどこ、これまあ小さい頃の写真、侵入経路、また龍騎の意識がこちら、さっき大丈夫だって言ってたじゃん、すまない、そう水木ちゃん残り5分だよ、龍騎の絵龍騎の左目にスポッて入れちゃって、顔面ストラックアウトってわけだな、んじゃ左面狙います、いった、うわ目に直撃したじゃん、相棒大丈夫、目ってこんなに痛いんだな、なんかいろいろややこしいよ、龍騎の絵タマ、お前タマなんだろ、龍騎をどうにかしてくれ、オッケー、あ、本当に玉が出た、龍騎しっかりして、いつまで後悔を引きずるつもりなの、やるべきことをやるのよ、やるべき、僕がやるべきこと、オッケー、almost sane。 Remind them of real justice。 リュウキにとってはタマっていうパートナーが、あ、あれ、あのが別の意味でもタイムリミットがあるってこと、おい龍騎、僕は僕のせい、オフィシオディボス、ここはボスの部屋、あ、だってあとボスも、本当に申し訳ありませんでした、龍騎君、何度同じこと言わせるの、そういう半端な正義感しかないようじゃマリオさん仕事も任せられないわはい、まったく窃盗犯を捕まえたはいいものの、泣き疲れたからランチをおごってそのまま気晴らしのドライブって、本当呆れちゃいますよね、こっちのセリフよ、すみません、2週間の謹慎、外出は認めないわ、しっかり反省しなさい、龍騎、誰だって間違えることはある、俺だってそうだ、未だに間違えっぱなし、AI のたまっころにも小学生のガキンチョにも毎日だがな、間違ってもいいんだ、自分の正義を曲げなければそれでいいんだよ、ブレるなよ龍騎、はい、 OK、 こんな先輩面してるだて初めて見たな、今ちょっと高いボティリア、ecco qua、だてさ、僕の正義って何なんですか、これは幻なんかじゃないよね、ああ、この会話は私にも記憶がある、ここは慰めてやった方がいいかも、 OK、 残り4分を切った、コーヒーでもどうだ、勝手に飲むボスのコーヒーほどうまいものだな一つの失敗経験は100の成功体験、それ誰の言葉ですか、この前ホームレスのおっさんと教えてもらったんだ
いい言葉だろ。そうですね。E se ne va. You made that face forward, ok. そういえばあったな。また囲まれてしまったな。Eccolo qua. Due addirittura.うわ、あのキモい龍騎だ。ああ、さっきのように。え？エボルバーだ。こいつは使えそうだな。本当にいいんだな。場合によっては龍騎の精神に悪影響が生じるかもしれない。相棒、そういう時は相手のことをこんにゃくに。私の師匠の教え。はいはい、恨みはないが仕方ない。伊達さん、許してください。うん、ふん、ナイス。はあ、撃退できたな。え、ラマドンナ。ダリア。おっと。また出た龍騎。一匹見つけたら百匹いるっていうあれじゃん。こいつらも対処するしかない。急ごう。残り3分くらいだ。頑張って。これってまさか次元爆弾だな。相棒、逃げて。安心しろ、まだ起動していないようだ。それに何か使えるかもしれないだろ。何かって、アクティベートプロフォルツ。ポチッとな。起動したぞ。瑞希、どうする。え、どうしよう。E tirala! Donde che? Kisuno Mizuki. Ok. Yo già なく吹き飛んだな。あのままだとこっちが危なかったんだし。過剰防衛な気もするが。Nice.なんだこの感じ。マドンナ、左右が逆になってるぞ。おマドンナ、おマドンナ、ジラトロスケールも。龍騎の夢の影響なの。もうどこまでもキモいな、龍騎の夢。Dai, Madonna! E certo! E giustamente anche i comandi sono invertiti. Madonna, che casino qua. Ok, è tornato normale, grazie a Dio. このクルート様がいかに優秀で、おい、飲みすぎだぞ。それに飲むならマーブルに行こう。ここは料理がうまい店だ。大丈夫ですよ。Non ho dato che problemi di vista, no, decisamente. 思い上がったくそ。
ソ野郎。まったく、また元気出してもらわないといけないみたいだね。世話のかかるやつだ。これでも食べて、ゲッ。リュウキ、顔を上げろ。これは…この店の名物料理、マムシ風スペースもつ煮込み握りナッツと開脚親父のささやきマンボウボルケーノ仕立て。さて、どんなに嫌でも困るほど元気が出るぞ。自分の実力が上司に認められないなんてこと。だが俺はそんなことは一切気にしない。そういうのは自分の実力が足らないわけでも相手の見る目がないわけでもない、タイミングが来てないだけなんだ。物事には認められるタイミングってもんがある。それが来るまで続けるだけだ。ただ実直にな。腐らず続けろ、リュウキ。おいバカ、ここではやめろ。トイレ行くぞ。けにえんて。まず続けろか。アイボー危ない。 OK。 quanti cazzo devono essere? またうじゃうじゃと出てきた。本物の竜気は一気に突っ切ろ。マドンナ。あ？これは。急いで、あと1分もない。non ci vedo Peter, perdonami, non。Madonna, ho sto somnium però. Otto, mosca ste. Eccola qua la maschera di Terror. Dalia bot.Know the name. Okay.
Vedi, Mizuki Chapter 0. Adesso cominciamo a giocare anche con Mizuki. C'è tutta la parte sua. Giustamente la parte di Ryuki serviva come, diciamo, prologo a quella che è poi il caso che dobbiamo fare con Mizuki.君の姿が2つに見えてる。さっきまでは3つだったから、Beh, certo. だいぶマシになったと思う。反転シンク。さっきのシンクで、私の頭の中に潜り込もうとしたでしょ。そう。何のことだか。Per trovare i nomi, esatto. Sì, i nomi, cioè, considera che. Allora, considera che canonicamente in teoria questo è il somnium giusto, cioè perché giustamente noi la parte di Ryuki è 6 anni prima rispetto a qui, per cui adesso la cosa dei nomi serviva giusto a noi, come no, sfondando la quarta parete, per avere i nomi da inserire, però canonicamente questo è il somnium, cioè Ryuki che si ricorda dagli Abbott perché lui 6 anni prima ha sentito Terer dire queste cose. とぼけないで。いや、水木、龍騎は本当に知らないのかもしれないぞ。シンクの対象者はソムニウム内の出来事を経験しない。したがってそのことを覚えてるわけがないんだ。だったらあの反転シンクは誰が。龍騎の心の奥底にある潜在意識、それよりももっと下の方にある集合的無意識が。ねえ、リュウキ、あなたは犯人の正体。知ってたらとっくに捕まえてるさ。さっきのサムニウムには鉄仮面の人物が。あいつが HB 事件の犯人。手当てなのは分かってる。ダリアボートっていうのは別名かな。ボートの方は6年前、私も大聖堂でエ聞いヴェロたケこチとランケミし。ズウケコンデットボでット。も、ダリアの方は一体どうして。それは。Ryuki? Quest'uomo l'hanno fatto entrare in polizia e vorrei ricordare sempre. Beh, ma dopo, cioè, dopo la parte che abbiamo giocato noi, quindi dopo l'esplosione, è completamente impazzito quest'uomo. Cioè, completamente fuori di testa. Tu dici Aiba che ha dei problemi al cervello? Minchia, se si è messi bene, guarda che roba. Madonna. Ok, va bene. Mizuki, 聞いたわ。ゆうべ、リュウキ君にシンクしたんですって。Sì, per forza. でも何も聞き出せなかったと。Phenomeno you like.
Okay. Mario. その人形のこと。うん、何度か話したことあるから。バレーボールってなんでこんな色してるんだろう。アタオカの人のウェブサイトの配色みたいだよな。ボスは将棋の駒の中でどれが好き？そうね。わかりやす。Okay.それはマー君のお墓よ。マー君ってホストクラブの？な、ええ。Come。前にドタキャンしたから埋めたの。テニエント。冗談に聞こえんな。私も飲んでみたいな。あなたはまだ18だからダメよ。じゃあ私が。あんたは12でしょうが。っていうか、そもそも相棒って飲めるの？なんで大量旗がここに？そこに魚の鯛が描かれてるでしょ。それと逮捕の鯛をかけてるの。ま、ないよ。そもそも彼氏がいないしな。いてもしないよそんなこと。マレ、ミズキ。クリスマスツリーの文字を並べ替えると、イリスの病気は治ったよ。縁起でもないこと言わないで。È vero, la Masked Woman, mica abbiamo scoperto che cazzo era. Da cara, atarashii chizu nano. Atarashii chizu tte. Nande? Itcha dame nano? Yo, shachou, kono kono! Kyou mo... Nan nano, totuzen? Soko ni utsutte ru member, Lemnis ni sho da kara, sono... Awasete moranai kana? Aibo, soro soro sousa ni...話聞いてよ。また浮気された。よしよし。まだい？水木、分かったわ。直角三角形の斜辺の事情は他の辺を事情で足したものと。ピタゴラスのデリだな。だから何？昔シュプールってペンションで殺人事件があったの。犯人の名前はね。ああ言わないで。水木、今度銭湯の黄色いおけ飲んで。プールにして遊ぶから。うん。かぼちゃのお面を。かぼちゃを。仲いいなお前ら。オッケー。
Ok, ho esaminato tutto. Corrado? Sono ganchiu igai no buyobuyo shita tokoro da yo. Oh. これは海藻から抽出した成分でできてるらしい。どこかで遭難して食料が尽きたら食べてもいい。米。ずっと眼下に収まってると窮屈なの。エコノミークラス症候群にならないよ。失礼な。私の左目は伊達と違う。おかしなことを聞くな。私が何を見てるかは。私は伊達瑞希、旧姓は沖浦、関場女子高等学校の3年生で年齢は18。会社の経営やアビスの進化もやったりしてます。最近の悩みは体重が増えがちなことと孤独な生活で、それと犯罪を犯すような土底辺と接しすぎて、だいぶ疲れてるようだな。誰この美少女、可愛すぎて目玉が飛び出しちゃいそう。目玉ならとっくに飛び出してるわ。誰も褒めてくれないから自分で言ってみただけ、うん、でもこんな見目麗しい女性、このなんでいつまで経っても素敵な人が私の前に現れてくれないんだろう。それは言い寄る男を片っ端からねじ伏せてるからだろ。だってみんな興味ない上にしつこいんだ。もういいよ相棒。DNA の鑑定結果については聞いたでしょ。うん、昨夜ピュータ。6年前に古江の右半身から採取された DNA、 それと今回の死体、左半身の DNA は全く同じ塩基配列をしていたそうだ。Ma quindi adesso cominceremo a trovare anche le metà sinistre anche di tutti gli altri che sono morti?Quindi in teoria la di Oradori, Tokiko e anche quella di Komeji in realtà. Non credo, scusa, non te la ricordi da sei anni prima? だって見るからに悪そうな格好してたし、人を見た目で判断するのは警察官としてどう。昨夜はあの後医務室に運び込まれたらしい。Meno male。一晩休んで平常心を取り戻したってことで。Sicuri? Sicuri di lasciarla andare a casa? GPS で居所を探そうか。どうせまともな話なんてできないと思うし。リュウキ君は現在休職中。6年前の爆発事件で負った後遺症を治すためにね。事件解決のために協力してもらいたいけど。ちょっと、なんでそれ知ってるのよ。ユータに聞いたの。あのおしゃべりが。あいや、ポベロピューテル。ニエンテ。ソーリーピューテル、ま。もう娘みたいなこと言わないでくれる。娘。まあね、ボスに隠し子がいたなんて。隠し子じゃないわよ。別に秘密にしてたわけじゃないし、ただ聞かれなかったから言わなかっただけで。この話はこれでおしまい。Ecco. No, aspetta che c'è un altro dialogo, dai, astarda. なえ、何を？それよそれ、その話し方。私は上司なんだから敬語使ってって言ったでしょ。あ、そっか。うん。そう、イエス。よいぞ、以後気をつけますです、上官殿。え、ニンと。で、これからどうする、ミズキ。とりあえず、独立競技場に行ってみようかな、うん。私にしか見つけられない手がかりとかあるかもしれないし。いい？くれぐれも無茶はしないのよ。わかってるって。敬語。ラジャーであります、軍曹殿。いやいや。あら。私に無断でやったってことは自覚してるわけだ、うん、昨日私に任せるって言ったし、危険な真似はしないって約束をね、うん、だけど手がかりらしきものを見つけ、ダリアボートね。でもだから何なのって感じ。あ、なるほど。
その名前であらゆるデータベースを検索してみた。テアラーに結びつきそうなものは、OK。何もきっと何か隠された意味があるのよ。龍騎ならそれがわかるかも。水木、焦らないで。私も今朝シンクのログを見たんだけど、ストディーシー、今の龍騎くんはまともな精神状態じゃないわ。人間の記憶は改ざんされやすい。当人の精神は鵜呑みにはできないってわけ。ボスの言ってることは正しい。ソムニウム内の出来事は必ずしも対象者が見たの、okay。 それでも全くのゼロから捏造されることもないんでしょ。対象者は記憶を形作った何かきっかけになる体験をしたはずで、まあ、それはその通りだが、とにかく龍騎君のことはあまり当てにしない方がいいと思うわ。 OK、quindi niente, dobbiamo andare allo stadio. Allora cominciamo ad andarci, poi però chiudiamo così, non venerdì ma in scooter, giusto, col Vespino, giustamente non c'è la limousine di Ryuki Mizuki. E dicevo, quindi non venerdì ma mercoledì prossimo andiamo un po' avanti qua a vedere un po' cosa troviamo in questa nuova avventura con Mizuki. Facciamo le introduzioni del caso e appena si può si salva e si stacca. E invece no, ci tocca il Vespino con Mizuki. È la virtual reality? Sì. というわけで、死体発見時の状況を再現した。ゆうべ、現場の状況を隅から隅までスキャンしておいたんだ。何度体験してもすごいよね。タイムスリップでも、あれ？ゆうべは周りにけ。ああ、こうなるのは初めてだったか。調査用の VR 空間を構築するとき、不要な人物の情報は処理。では、始めるとしよう。一番気にかかることは、死体がどうやってあそこまで運ばれたか。昨夜言った通り、現場にはひとまずそのことを軸にして捜査を進めていこう。OK。ま、questo lo faremo settimana prossima。Per adesso、menu。Salva。Yes. E via. Quindi, signori, stasera è andata così. Abbiamo trovato questo nuovo finale insulso, però questo nuovo finale insulso ci ha permesso di conoscere l'altra metà del nome di Terer, quindi Dahliabot in tutto, complessivamente, che però non sappiamo esattamente cosa significhi, se effettivamente il suo nome, se vuol dire un'altra cosa, ma penso che lo scopriremo nel corso di questa seconda parte di gioco con Mizuki. E detto questo, signori, come già vi anticipavo, venerdì non andremo avanti con Aide Somnium Files, ma ci tornerà a farci compagnia settimana prossima, quindi mercoledì. Mentre direi che questa nuova parte è stata molto carina, diciamo, il fatto di dover inserire i nomi per andare avanti, quindi trovare il nome, Ryuki è completamente impazzito, ma vediamo un po' dove questa seconda metà di flowchart ci porterà. Quindi, signori, grazie mille per la compagnia, io vi do appuntamento per domani sera, chiaramente alle 21, con DMC, andremo un po' avanti, non credo ci sarà Antonino per degli impegni suoi, però andremo avanti comunque, vediamo un po' che cosa si riuscirà a fare. E poi per l'appunto, settimana prossima invece, andremo avanti con Aide Somnium Files, Nirvana Initiative. Quindi signori, grazie a tutti, io vi auguro una buonanotte e ci vediamo domani alle 21 con DMC, Devil May Cry. Ciao a tutti carissimi!